Juju bekkunore. Ta ecche mui ekko nuo episode lonei ecche toma idu ajil oyongi. Se olode bohut guruttopurno episode, je amattun janana usit. Te ecche episode-ot mo loge age Suhas Ankule. Te mui tattun ei special episode-ot ecche important question, jene ama monot ebo song clear noi, sen ecche mui clearance guribatte ecche ta idu mui ei episode-ot mui welcome janang. Te question-an olode, uncle, ei je ami Arunachalot ami je citizenship amar je already pending oi age hoi. Te senor moddhe ami 2004 hoite ami je vote odhikar diber, te 2003-ottun dhuri to ami mane sot vote-ot mane enroll oye. Te 2004-ottun dhuri to ami vote di ejir ekhono pojjonto. Senot je vote diber, sen hingiri oye mane. Senor bishoye mui tottun mane janibar sembe ai. First of all olode ami Arunachalot citizen. Se judgment-an ecche de olode 1996, 9 January. Te citizenship judgment-an pana porediyo amar application-ani process guribatte ami citizenship application-ani Arunachalot Changlang ba Tirap district jiun elak ba Papum Pare district elak, siyenit ami citizenship application-ani joma di nw patton goi. Haron AAPSU to une sekke violence guribar threatening. Te se somoyot North East-or Joint Secretary Home Ministry-t elode G K Pillai. Te G K Pillai idu bohut bar dega gojjegoi ebong mui nijei G K Pillai idu dega gojjongoi. Mui do onnanno issue loi tar loi dega gottongoi. Te Arunachal issue loi ekbar ami Subimol Bikash Chakma sumutto jiye. Te siyot ekkan suggestion diye. Suggestion an dede olode tomar je citizenship application ani age, jehetu sidu directly joma di nw paror, tumi Delhi-r mo moddedi joma do, te mui ittun forward guri dim Deputy Commissioner-ore process guribatte. Te siyeni ami joma di, still je citizenship application-or process-an age, siyen address no oi, haron state government-e process no gore. Te ek somoy ini mui Citizenship Act-o pojjong, te Citizenship Act-o porine pori sange, mane jiun 1st July 1987 porjonto jonmo oyon. Irrespective of, hinamai tara bappun refugee odok, migrant odok, they are citizens by birth. Te siyen ugure mui puri purai, te mui decide gojjonge, amattun ei issue-an pick up gorana uchit. Te mui Subimolore honge, tui iyot sign gor, ei petition-an move guribong National Human Rights Commission-o idu. Itte National Human Rights Commission-o idu, amar olode jehetu NHRC 96-o judgment-anotte amar favor-e Supreme Court-ot jiye ebong je Secretary General elo, R B Pillai, teyo sympathetic elo, te je bench-un elak, sigun amar proti bohut sympathetic. Te ami hoide hinamai NHRC je test out guri siyoi, siyan olode state government-ore ebong central government-ore NHRC idu ham habebatte je 1st July 1987 hoide jonmo ole sigun citizens by birth. Siyen ekbar jodi tara admit goronne oi National Human Rights Commission hoitu, ta sekke siyen tara ar court-ot gele na guri nw pariba. Na guri nw pariba. Te senotte first je approach-an loye ami, siyan olode National Human Rights Commission-ot jiye, mui oi petition-an name draft gojjong. Te se NHRC idu tar je submission age, reply-ot Home Ministry hoyede yes, je manuchun 1st July 1987 age jonmo oyon, sigun citizen by birth. Te siyanor poredi ami Election Commission of India idu jiye. Te Election Commission-o idu jene jeyo, Election Commission-e in the beginning favorably decision no loi. Te favorably decision no loi hini ami People's Union for Civil Liberties je organization-o elo, Y P Chibbar sumutto elak jara, Se People's Union for Civil Liberties idu jeinei je hoyede iyen amar petition, mane ami already citizen by birth. By birth. Te amar citizenship thana sotteyo, amar proof thana sotteyo amare voter list-ot no borar. No borar. Te sekke People's Union for Civil Liberties-e Arunachal Election Commission-or biruddhe Delhi High Court-ot jiye. Please monot ragiyo, sekke ei High Court-or je jurisdiction age, Arunachalor High Court ole Arunachalot ja poribo, Tripurar High Court ole Tripura ja poribo. Mane court-or je rule-ani ele, internal rule-ani sekke frame no oi. Te senotte ami judiyo Arunachalo manuj, se muhurtot Delhi High Court-e ama petition-an admit gojje. Ikke jodi ami Delhi High Court-ot jedong, tara holakkune tumi Arunachalot jo ba Guwahati High Court-ot jo. Ta sekke High Court-or jurisdiction-an settoman clear cut noi elo in terms of division of jurisdiction, mane Supreme Court-e set out guri no de. Te senotte sei judgment-anotte ami Delhi High Court-ot jiye, te Delhi High Court-ot jeinei jehetu siyen clear cut issue, ase law boi siyen noi, tui jodi 1st July 1987 oide jonmo oi, citizen by birth, te siyot citizenship iyot include guribatte ja oye, mane direction diye. Direction dena porediyo bohut bar Election Commission-e se jinissan accept no gore. Te at some point of time je Election Commission elo, Election Commission actually jibe Election Commissioner elo, sibe olode N Gopalaswamy olode. N Gopalaswamy National Human Rights Commission-or secretary jidan elo. Te N Gopalaswamy more sindo, mui sekke je organization-ot ham gottung, including South Asia Human Rights Documentation Center, sibe most prominent organization sekkeyo elo. Te se poredi Home Secretary oye, Home Secretary poredi te Election Commission-ot member hisebe jiye, te ami Gopalaswamy idu appeal gojje. Te finally, jekke Gopalaswamy jana poredi J M Lyngdoh, James Michael Lyngdoh tenure ecche. Te se clear cut order pass guri gurai, te voter list-ot 2004-ot mane tullon, ebong bohut constituency for the first time ikko voter elo. Ekko Dharmapurot elo. Dharmapurot ni huot te Hindu se story an hinamai. Ebong monot age Rahul Karmakare jibe ikke age, Rahul Karmakare cover gojje. Te se dhoronor story cover gojjon. Ebong ami je birth certificate age ba jigun citizen by birth, sigunore mane ei law bo interpret gurinei guri first e NHRC tun ham habiye, ham habiye. Te se poredi NHRC je manuchun elak, siun Home Ministry jiyon secretary hisebe, for example, N Gopalaswamy, sei manuchchiyo aro National Election Commission jiye, te he was already fully aware je Chakma unor issue ani. Karon NHRC for the first time, and in fact, for a long time, te bana Arunachal case-ano ugure jiye. Te senotte tara fully aware na je ama case-an. Te senotte siyeni favorable iye diye. Tumi hobor pela je mane ami Arunachalor Chakma une hinguri ami vote odhikar peye. Te senor hinguri vote odhikar pana hinguri ecche sen almost tumi hobor pela. Te mui uncle, mui second question an je pijor uribatte jem. Thik age, ami mane kono vote odhikar peye ami enjoy gurir since 2004. Te ikkunu dega jatte amar je ebosong mane ote 6,500 mane maximum voters oyon. Te in future mane hi oi, aro do next 4 bojor pore aro election age. Te ami amar Arunachalot je ami agi Changmagun, sidu do ami ekkan gorottun sere sere ami serjon pajjon agi. Jemen ama gorottun ami ebo je tin bebone oye, tinjon oye. Te bad baigune ebo song ekko no oi. Te thik se dhoronor te onek sanye family dagi ami je nahi already voter list-ot hingiri udibo. Te senor ekka mane hi oi technical mane line-o ekka judi bujei dile te mane aro mane hi oi ama public sune jidu nahi agon sigun tara aware oi paron tara. Hingiri udi pari bek gurinei ai. Problem an actually technical noi. Problem an olode institutional. Mane Changma ole beyond certain percentage tara voter list-ot no tulon, jate Chakma une majority no on para uri. Te siyen ekkan unwritten policy ba unwritten direction age, hudukkun manuj porjonto tulibak. Tulibak. Te siyanor ortho noi, bile tui voter list-ot uttoj, tui citizen ole, ar to baby same document ani loi voter list-ot no udiye te foreigner lo, siyan noi. Just je voter rights anor age, siyan exercise guri no parette discrimination-or karone, siyan institutional problem. Te se institutional problem an sodok bilon thebo, jotokkon porjonto Chakma unor naturalization process an. Arunachalo somajjoi miji jana je ekkan process age, siyan fully accept noi. Te in the beginning, tumi jodi sode oi, Arunachalot Chakma Hajong hole accept no goron. Accept no goron. Bibhinno dhoronor derogative term use goron, mane edokke guri firi jo, iyen jo, te siyen hode hode tara manuchunore accept gocchon. Mui do ei hodan hum, Arunachalot Chakmaun more or less accept oyon, bana ekkan diyan karonotte accept noi di. Ekkan karon olode Kiren Rijiju. Te bar bar se issue an pick up gorede, tar political agenda an set guribatte. Te nijeyo hobor pai, te je hodan hor, siyan legally correct noi. Te jekke Supreme Court-or je judgment an ecche 2015-ot, sekkeyo te ekkore hinamai hammer and tong gurinei guri hinamai jene je eta gocche. Till mane mui still mone thake, mui Times of India-t ekkan interview dong, jehetu te bar bar hoi, more Times of India-ttun interview gocchon. Te Times of India olode Bharotot number one highest circulated newspaper. Te siyot tore exclusive interview lona hono easy hoda noi, no? Important jalo hini tara me interview gojjon. Te siyan tara hono babote subside guriye, haron mui very clear, BJP-r je neta un agon, ikke je government age, tara hono me impression no don, je Kiren Rijiju hor. Te siyanotte te ekka juro oye. Te siyan juro ode no ode, je very idea of, nama hi hobo, relocation an easy goi. Te relocation an iniyo hodokkani hoda politician une sinta gocche guri, mot jiyen eje siyen. Siyen. Te siyen both Kiren Rijiju ebong Pema Khandu. Pema Khandu, tara dojone hoyon. Te amar je ekkan natural integration process, jiyen 96 judgment-or poredi suru oye. Te siyanot birat hinamai stumbling block oi jiye goi ai. Bare Changmaunore nigili di paribong, iye guri paribong, se hoda anicche. Te ebong jekke RPC issue anini, tara cancel guri di pajjon, tara mone hocche de ei ikke Changmaunore nigili di paribong. Te mor mone hoide ei muhurte Arunachalo manuchchune se jinissani guri feleyon doi. Te amar je jinissan promote gora pore, Arunachalo manuchchune siyan olode natural way amare hene accept guriba. Accept guriba. Te natural way accept guribar ole first of all olode amattun logical hoda hoba poribo, reasonable hoda hoba poribo, lawful hoda hoba poribo. Te se jodi AAPSU ba onno hon minister tara jodi ekkan hoda hon de oi, tor ekkan reasonably, legally, morally correct answer toyar gora poribo without hurting their interest ba their ego, their sentiment. Se jinissan hurt gojje mane tottun simply legal jinissan bujei di poribo. Te siyan hinamai moddedi bahut suffer gojje. Haron jattun jiyan mone hoi ini tara se hoda hon. Te se naturalization process an siyan noi. Te mui mone gorong ikke almost Arunachal Pradeshor prottekti manye, including je Chief Minister age, te Kiren Rijiju age, onnanno manuchchune agon, tara iyen accept guri loyon je ei Arunachalottun Chakmaunore tara hono hitte relocate guri patta noi, ebong they are here to stay. Te ikke siyan olode ama ugure nirbhor guribo de, ei je ikke naturalization process an suru oye, siyan huddur jabo? Karon manuchchun tara jodi accept goronde oi, hoijon voter list-ot utton, se jinissan issue no obo. Te in fact, jodi ena bade soli thedo, mor mone hoide bekkune do accept guri loyon. Ei Chakmaunore ebong Hajongunore Arunachalot thebak gurinei guri. Hintu siyen mane ami amar internal political karone, internal lob lalosar karone, te ami jodi olor guri thei di oi, amar jodi local community unno jodi conflict no oi di oi, te sale do more and more manuj egottor obak ba udi paribak. Te for example, ikke Tumi jodi proposal ani so, adamani udibatte. Adamani bile Modokkanala, Shillong Pahar, Bodhisattva ni hi ekkan nam elo, aro siyeni elo. Te administration to siyen already accept gore. Accept gore. Te amar do actually hissu gora no pore. Hitte ama se adamani do already governor-e notify gojje, te tui hitte aro fresh notification gojje dotte. Te amar je jinissan gora poribo, siyan olode aggressive politics bondo gora poribo. Bondo gora poribo. Te ikke mui aggressive politics gorong na. Mui aggressive politics no gorong. Mui je jinissan bujei dong siyan olode law bo. Mui National Human Rights Commission-ot jangor, mui court-ot jangor, tui jodi mor opponent ocche oi, ami court-ot lab pabi obo. Tui siyen state government of Arunachal Pradesh o, ba central government. Central government o, ba AAPSU o. AAPSU o. Te siyen very clear. Te siyen no guri no guri ama manuchune moddhe di ek dagi hi gocchon, mane et mari, bag sari, bag sari, mane tui siyot RPC-n hote dinedi emon bhabe protest goror, emon bhabe degor, mone hotte you are an, na, you are an authority yourself, ebong tui no ole pitting-e no sole. No sole. Tui no ole Changma-un no sole de. Tara hono no lage. Tor Diyun bazarottun, tar bazar no heleyo, tara onno bazarottun hebak. Te ei je amar inability to understand our own situation. Te ami, mui senotte Changma-une hone bo nijo andaj bile pagoliyo pai. Pagoloniyo to senotte pani jam odon. Pagoloniyo at no, ei, agunot at no don. Te ami do settun bej guri hinamai ama iyeni guribatte. Correct. Te senotte voter list-ot je jinissan age siyan olode manuchune jodi ekka mane accept goron, aro ekka jodi accept goron, amar moddhe jodi hono clash no oi, mor do mone no oi hoijon manuj electoral roll-ot utton, siyen issue noi, siyen genuinely issue noi, siyen Changmar Changma issue oye de ikke. Mane honna voter list-ot uder, honna voter list-ot utter, no uder, siyen onno jatto somossya noi. Siyen Chakmar Changmar moddhe issue oye de, karonan olode amar hachchottan ikke. Hachchottan. Ikke je voter list-tun habi de di guribar question ecche. Ete inner line-o ecche no ecche. Bhai, siyen shuruat honna gojjon de? Se Changma-une shuru gojjon de. Te ek dagi mane defend gojjon tarare, kintu hodan olode Changma-une shuru gojjon de. Yes. Te bile protti bojor bile 700 dilak, 1500 dilak, mane bagi manuchune do hono concern noi. Bagi manuchune do concern noi. Concern. Te senotte hinamai amar se approach-an lagibo de. Okay, thank you. Se answer an dena ora. I think bekkune ekka je aware oiyo. The most important aro janibar siyan olode sobse interesting question an siyan olode ami ejette bobissote dinot amar Chakma Hajong une hi MLA dare paribak na no paribak. Te siyot especially Miao constituency, Diyun Bordumsa constituency, Chowkham aro Subansiri jenne age. Se siyottun olode ekkan guri, Arunachalot olode ekkan guri general constituency, siyen olode Diyun Bordumsa constituency. Ei se Diyun Bordumsa constituency mane ami Chakma Hajong une election-ot darei paribong na no paribong, siyen olode bekkunor ekkan common proshno noi. Jibe voter, te do election-ot contest guri paribo. Te Chakma ba Hajong, Chakma ba any community-tun dare no pariba, sidikke ain do ei dejot nei. Te tui jodi election-ot daribar sach, tor jodi basic requirement ani thai, document ani, documentation jodi thik oi, tui do hinamai election-ot dari paribi. Te tor jodi documentation oi tor thik no oi, te tui obviously disqualify gora hobe. Alotte election-ot file guribar agedi tor aim and objective ani, aim and objective ani just bana daribatte na jidibatte. Te tui jodi acche Chakma-une election-ot dari pariba, election-ot do tara jinne voter list-ot sommon sinne dari pariba. Ekhono porjonto dari pariba. Te Chakma-une jidibak, no jidibak, critical issue an olode siyan Chakma-une se position-anot jade aro bohut somoy lagibo. Te onek somoy darana uchit, darana uchit noi, siyan nijor interest-an sene noi. Siyan community interest-an sene se guri bebak. Ei muhurte mui do mone no gorong hono Chakmattun resources age Arunachalot election jidibatte. Te hono political party-yo Chakma-unore lonei loi onnanno jagat tara negatively affected obar no sebak. Te iyen thik Chakma jodi election darande oi, siyan ekkan message jebo. Ebong siyanor importance an olode Changmani included odon political process ot. Te siyan already odon, haron vote dedon. Ini campaign gotton, uni campaign gotton. Te election darana, no darana, se jinissan important noi. Election ot dare durai tui jodi no jinocche oi, sekke do hono meaning nei. Ar jidileyo tui huddur guri paribi? Ami do at least Chakma jiyune MLA daran, se jinissan degi ejir. Te onnanno jagat jiyen oi, Arunachalor khetre hono different no obo. Te dari paribak, obviously, jattun porane hoi tattun darana uchit. Hono legal restriction nei je tara dari no paribak, 100% dari paribak. Kintu to paper ani thik thakbo. Documentation thik thakbo. Te to documentation jodi thik no oi, court e do at certain stage tara question guribo. Tui qualified noi, uni tui hitte porotte? Tui qualified oi noi, te se jinisani to je order ot age, speaking order, se jinisani to sa poribo. Te esonette ai, hinamai. Siyen bektigoto issue. Honna election ot dari paribo, no paribo. No paribo. Siyen personal issue. Tor documentation ani jodi harap oi de, te siyen tare community issue banei de. Ei siyen mon raga poribo de. Ecche ami ei episode to lonei hub dole discussion gurilong, te tumi aja gorong tomar je mono bidire je proshno ani elo, sini almost tumi answer pela obo. Te aro ekbar tomare bekkunore amar Chakma Reporter channel ot patturu turu juju bekkunore.